Nah, nèka ka'imma mangkèn sè abhidhâ'aghin mandi sè anilai ibâdâ mongghu ajunanèpon Allah, bân mandi sè lo' anilai ibâdâ, èngghi lèbât niyat. Mon mandi ibâdâ, maka wajib niyat. Sehingga mandi ibâdâ kènto sampèyan setiap cap-cabbhâ anilai ibâdâ neng ajunanèpon Allah. Setiap cap-cabbhâ, noro' pan-bârâmpan riwayat Kanjeng Nabi, èghâbây malaèkat bi' Allah, adzikir sampè' arè kiamat. Nèka sè maksod sampèyan majhuwân mowa, kèng parawadhân misalnya binè'an, kèng terro abeddhâ'â misalnya entar ka mantan, bi' majhuwân mowa kalabân wudu laèn. Majhuwân mowa kalabân wudu, apa, kenapa majhuwân mowa? Karena niyat, karena alaksana'aghin wudu, anèka ibâdâ. Napa sè èkoca' ibâdâ? Bâdâ ghânjhâr, bâdâ barokana. Bâdâ dhâddhi pangkat paghi' neng akhèrat. Bân samacemma. Dhâddhi katèngghiyân keistimewaan paghi' neng kiamat bân akhèrat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: فصل، النية ثلاث درجات. قال: النية ثلاث درجات. Dhinèng niyat panèka tello' tingkatan. Di sadhâjâ para jemaah rutin sampèyan kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah. Wajib shalawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kahadipan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ummat bân pengikut sampè' arè kiamat. Dan kaulâ bân panjhennengngan samangkèn maso' dâ' ka tafsilan atau perincian dâri rukun-rukun shalat sè èterrangaghi è adâ'. Karena è adâ' nerrangaghi kalakowan-kalakowan wajib sè wajib èlakonè dâlem shalat, baik shalat fardhu otabâ shalat sonnat. Maka èdhâbuwâghi ka'dissa' bâdâ 14 parkara. Bân sè partama niyat. Rukunna bhâjâng, partama niyat. Maka samangkèn maso' èbahas sèttong-sèttong mangkèn sè terkait sareng rukunna bhâjâng sè 17. Maka èterrangaghi sareng kèyaè ka'dinto. Niyat bâdâ tello' tingkatan, bâdâ tello' bârna, bâdâ tello' macem. Nèka sè maksod tsalatsu darajat. Tong, nomer duwâ' sè maksod niyat ka'dinto fokus dâ' niyat bhâjâng. Niyat bhâjâng, anèka mon èteliti secara umum, anèka lo' nyèngghâ dâri tello' macem bân tello' bârna. Nèka sè maksod. Dhâddhi, sè partama, parlo èkaonèngè niyat è dâlem kedudukan hukum fikih ka'dinto hokomma wajib. Apa-napa? Karena niyat ka'dinto aropa'aghi kalakowan wajib sè bisa abhidhâ'aghi kalakowan kaulâ bi' sampèyan ka'imma sè ibâdâ bân bânnè ibâdâ. Dhâddhi, samangkèn enga' mandi misalnya, saompamana. Ka'imma mandi sè ibâdâ, sè lakar ghellâ' aghânjhâr mongghu ajunanèpon Allah. Mandi junub, hadas rajâ, ngèlangaghi hadas rajâ. Atau mandi sonnat, entara dâ' ka jemaah è masjid, entara dâ' ka bhâjâng tellasan, entara dâ' perkompolan-perkompolan bhâghus. Sonnat. Bân ka'imma mandi sè tadâ' ghânjhârrâ, enga' kèng mandi kèng polana ojhân. Bâdâ orèng kèng polana ongghâ dâri sabâ, ojhân kabbhi, terro mandiyâ terro seggher. Dan ka'imma mangkèn sè abhidhâ'aghi mandi sè anilai ibâdâ mongghu ajunanèpon Allah, bân mandi sè lo' anilai ibâdâ, èngghi lèbât niyat. Mon mandi ibâdâ, maka wajib niyat. Sehingga mandi ibâdâ ka'dinto sampèyan setiap cap-cabbhâ anilai ibâdâ neng ajunanèpon Allah. Setiap cap-cabbhâ, noro' pan-bârâmpan riwayat Kanjeng Nabi, èghâbây malaèkat bi' Allah, adzikir sampè' arè kiamat. Nèka sè maksod sampèyan majhuwân mowa, kèng parawadhân misalnya binè'an, kèng terro abeddhâ'â misalnya entar ka mantan, bi' majhuwân mowa kalabân wudu laèn. Majhuwân mowa kalabân wudu, apa, kenapa majhuwân mowa? Karena niyat, karena alaksana'aghi wudu, anèka ibâdâ. Napa sè èkoca' ibâdâ? Bâdâ ghânjhâr, bâdâ barokana. Bâdâ dhâddhi pangkat paghi' neng akhèrat. Bân samacemma. Dhâddhi katèngghiyân keistimewaan paghi' neng kiamat bân akhèrat. Sareng maccèn mowa neng salon kèng polana terro bersè. Laèn. Nèka napa sè abhidhâ'aghin? Maccèn mowa wudu bâdâ niyat. Sementara maccèn mowa sampèyan neng salon, mè' binè' entar ka salon. Masa' niyat kaulâ asalon lillahi ta'ala, kan enten. Adâ' niyat. Kèng la terro bersè, napa terro bersè mowa? Èngghi lo' dhusa enten. Kèng coma adâ' ghânjhârân. Nèka sè abhidhâ'aghin niyat. Bân secara umum mazhab Syafi'i awâjibhâghin niyat kènto lem sadhâjâ bârnana ibadah. Baik ibadah sè aropa'aghin langsung dâ' ka Allah akadhi wudu, atau bhâjâng, atabâ sè aoman kalabân manossa akadhi majâr zakat antar manossa, sè fakir, sè mèskèn, sè èberri'in pèssè bi' soghi, èberri'in zakat bi' soghi, anèka jhughân wajib niyat kabbhi. Atabâ jhughân ibadah sè aropa'aghin lèbât bhâdhân atabâ lèbât dhunnya, sadhâjâ wajib niyat. Lo' osa manabi ibadah lo' èniyati. Nèka termasuk bhâjâng sè èbahas kaulâ bi' sampèyan. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', èngghi, niyat ka'dinto marè terrangaghin è adâ', èngghi. Ri'-bâring, bahwa niyat kènto kennengngan neng kemma, neng atè. Napa sè èkoca' niyat? Bânnè sè èkoca' neng colo' kè sè la ghârâ. Usolli, nèka bânnè niyat, ngèjhâ. Ngèjhâ kèng maènga' atè. Nèka dhâddhi alafallaghi niyat kalabân lèsan, lo' wajib, hokomma sonnat. Napa sè èkaniyat sampèyan neng atèna, nèka sonnat oca'aghin bi' jhilâ. Mon niyat neng atèna Madhurâ, ca' Madhurâ bhâkal kuwat. Niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur empa' raka'at, hadir dhâddhi imam, mustaqbil kiblat, madhep kiblat. Mon sampèyan neng atèna ca' Inggris, niyat Inggris. Kalowar neng jhilâ. Mon sampèyan orèng Indonesia atau orèng Jhâbâ, neng atèna niyat Jhâbâ bân niyat Indonesia, ghi' pakalowar bhâsa Indonesia bân kalowar bhâsa Jhâbâ. Lo' kodhu Arab. Arab kèsa sampèyan napa polana sè èajhâr neng madrasah bân pesantren bhâsa, mon lo' onèng dâ' artèna ghi' lo' ollè ghânjhârân sonnat. Usolli fardhu dhuhri, apa artèna? Lo' tao. Èngghi lo' ollè sonnat. Nèka sè maksod. Dhâddhi, sè tèlè' sareng syariat neng atè. Pon. Dhâddhi urusan atè, ca'-oca'an niyat, bânnè bâcaan dâ' kèngèng. Bâdâ orèng atèna maca, ya sè bânnè niyat, ngèjhâ nyamana. Orèng maca koran mèngkem bibirra. Tapè neng atèna, berita hari ini, seumpamana. Oh, meletus Gunung Semeru bân samacem èngghi. Neng atèna ajhâr, kèsa bânnè niyat, ngèjhâ, maca. Dan sampèyan jhâ' tertipu kalabân pangajhârân sebagian dari pengajian, dari ustad, dari niyat kaulâ abhâjâng fard. Jhâ' pot-rèpot bi' nèka sampèyan. Kèsa bânnè niyat maca. Sampè' sè kertek neng atè bânnè niyat kertek. Sènga' sè èkoca' niyat kènto ngalakonè kalakowan kalabân sadar. Nèka niyat. Makè neng atè lo', niyat kaulâ abhâjâng fard. Ta' osa. Pokok ngalakonè kalakowan kalabân sadar, sampèyan nèka neng dâlem bâdâ, dâmma, mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, palèng malaradhâ orèng soro alako tanpa niyat. Soro aibadah tanpa niyat. Karna lo' mungkin ngalakonè kalakowan sè adâ' niyat kecuali mamong, mabuk, ghilâ, naudzubillah. Kèsa adâ' niyat, kèsa. Na'-kana' kènè' maènan, tebbhâr Allah, adâ' niyat, kèsa. Karna lo' padâ kertegghâ atabâ essèna atèna sareng orèng rajâ. Dhâddhi mangkana jhâ' was-was kalabân niyat. Selama sampèyan sadar bahwa sè èlakonè kènto bhâjâng, jhâ' fardhu, jhâ' dhuhur, jhâ' empa' raka'at, jhâ' makmum, jhâ' ngimamè, essa sampèyan. Makè neng atèna la, adâ' èjhân, niyat kaulâ abhâjâng, la osa, kor enga'. Enga' kalabân sengaja. Kaulâ serrèng aberri' conto, sampèyan mon adhâ'âr kèsa bâdâ niyat kabbhi. Adhâ'âr, jhuko' lèma', kèsa setiap ngompa bâdâ niyat sampèyan. Mon adâ' niyat ta' talambâs kalowar tèlèng, gitu. Mon adâ' niyat berarti kèng mamong. Dhâddhi selama sampèyan lo' lopot ngala' cèngè, kèsa sè sakèng bukka' atèna, niyat kaulâ ngala' cèngè, kaangghuy malè nyaman sè ngakan. Oke. Niyat kaulâ ngala' jhuko' tahu, niyat kaulâ. Sampèyan selama sadar, kèsa bâdâ niyat, kèsa. Sè adâ' niyat, orèng tèdung meddhem, pas kèng mamong ngala' entar pèrèng, mangakan ngompa, kèsa adâ' niyat, kèsa. Atau orèng mabuk ngala' nasè', kèsa adâ' niyat. Dikèngèng niyat, kènto al-iradah. Atau batin sadar jhâ' ngalakonè sèttong kalakowan nèka niyat. Kalakowan napa, bin? Lo' kodhu ibadah. Sadhâjâ kalakowan sè èlakonè dengan sengaja bân sadar, sampèyan neng atèna bâdâ niyat. Nèka sè èkoca' niyat. Dhâddhi mangkana jhâ' was-was. Kadhâng orèng abhâjâng sampè' ter-poter. Oh, ngalabâng niyat. Èngghi tarèng Allah, kan, lo' dhika temmo niyatta. Sèra sè bisa. Atèna soro maca, lèsanna soro ngoca', tanang ghi' soro aghuli, bhâdhân soro aghuli. Para'. Mangkana sè maksod sadar. Sadar jhâ' sampèyan ngalakonè bhâjâng, jhâ' fardhu, jhâ' dhuhur, jhâ' asar, jhâ' maghrib. Nèka pon. Nèka sè maksod niyat. Dan nèka jhughân niyat wudu bân samacem. Tuh. Nèka awwalla madzhab Syafi'i awâjibaghi dâ' sadhâjâ niyat neng bab ibadah. Mangka Kanjeng Nabi adhâbu, "Innamal a'malu binniyat." Pastèna essana amal kènto kalabân niyat. Dhâddhi, mon bâdâ niyat, amal èangghep essa sareng syariat. Mon adâ' niyat, maka lo' èangghep essa sareng syariat. Nèka asalla pamondhut Imam Syafi'i sè èngghâ wâjibaghi dâ' ka niyat dâlem sadhâjâna ibadah. Tuh, nomor dua, mon la kala niyat kènto wâjib è dâlem setiap ibadah, maka ibadah kènto lo' ollè bâkkèlaghi. Nèka noduwaghi bahwa ibadah kènto kodhu èsengaja kalabân alako. Lo' neng matoro' kè' sengkang bhâjâng dhuhur. Ko' matoro' bhâjâng dhuhur ka kakè. Niyat kaulâ dâri bhâjâng dhuhur aghin ka imam sompal. Lo' bisa. Kodhu dâri abâng dhibi'. Kecuali dua nèka ollè bâgi ka rèng laèn niyat. Napa? Niyat zakat bi' niyat kurban. Nèka ollè. Dhâddhi mangkana kadhâng orèng alajâr, niyatta pas aghin ka binèna kènto. Sèngghâ binèna ètonton bi' kèyaèna kaulâ makalowar zakat fitrah, lakè dhân kaulâ sè alajâr neng Amerika, fardhu karna Allah Ta'ala. Nèka niyat zakat nèka ollè bâgi ka rèng laèn. Dhâddhi kaulâ andi' wajib zakat majâr ka orèng fakir. Èngghi, pas matoro' ka sampèyan, ya, wa' bâdâ rèng mèskèn neng lao', neng dâjâ nèka zakat, tang zakat. Bi' niyat sakalè. Nèka sampèyan ollè lagi sah. Seharusnya niyat lo' ollè ka niyat rèng laèn kecuali zakat ollè. Èngghi, sampèyan mangkèn san bâgi niyat kaulâ makalowar zakat dâri ka imam, fardhu karna Allah Ta'ala, bâgi ka rèng fakir mèskèn. Nèka nomor dua, sembelliyan nèka ollè bâgi rèng laèn. Sembelliyan kurban, akèka, lebbi-lebbi orèng sè akurban, bân sè akèka, lo' tao mellè dhibi'. Pasra'aghi dâ' ka ustad, pasra'aghi dâ' ka orèng sè mellè, dâ' mangkèn sè aniyataghi neng sedding sapa sè èbelli. Nèka to sè ollè èbâkkèlaghi. Mon laènna lo' bisa. Ibadah ka'dinto. Terros, bâli polè ka pembahasan, ternyata bâdâna bhâjâng kènto tello', maka niyat jhughân tello'. Nèka sè maksod tsalatsu darajat. Karna bâdâna bhâjâng kaulâ bi' sampèyan kènto bâdâna tello', maka niyat jhughân otomatis bâdâna tello'. In kanatis shalatu fardhan, wajaba qasdul fi'li wat ta'yin wal fardiyatu. Lamon bâdâ salat panèka salat fardhu, lèma'. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. Nèka fardhu. Oke. Oke. Wajib, maka wajib qasdul fi'li, ponapa sajjhâ alako. Artèna sengaja, enga' teppa'na takbir jhâ' sampèyan kènto abhâjâng. Oh, nèka sè maksod qasdul fi'li. Wat ta'yinu, èngghi, bân anyata'aghi. Terros nyata'aghi, fardhu bâdâ bârâmpa? Bhâjâng fardhu sè è lem saarè samalem bâdâ la nèko kodhu nyata'aghi bi' sampèyan. Enga' jhâ' abhâjâng, enga' jhâ' sobbhu. Enga' jhâ' abhâjâng, enga' jhâ' dhuhur. Sengaja neng atèna sampèyan niyat alako jhâ' abhâjâng, enga' jhâ' asar. Nèka duwâ'. Abhâjâng, asar, wal fardiyatu bân sè nomer tello' fardhu. Enga', jhâ' bhâjâng fardhu asar. Tello', bhâjâng fardhu asar, bhâjâng fardhu maghrib, bhâjâng fardhu isya, tello' nèka. Niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur. Cokop. Enga' ka nèka. Lah nèka koca'aghi dâ' nèka malè atèna enga'. Bânnè nèka niyat sè èkoca' kaulâ nèka bânnè niyat, kèng alafallaghi niyat. Niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur. Cokop. Lah, mon imam, sebbhut imam. Niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur dhâddhi imam. Niyat kaulâ abhâjâng fardhu dhuhur dhâddhi makmum. Salaèn sè sebbhut sonnat. Ngadhep kiblat, makè lo' èsebbhut, ya. Lo' èkèngènè bi' sampèyan lo' anapa. Terros rakaat, makè lo' èsebbhut, bân lo' èkèngènè bi' sampèyan lo' anapa. Jhughân lillahi ta'ala, nèka sonnat. Makè lo' èkèngèn bân lo' èsebbhut bi' sampèyan lo' anapa. Cokop nèng tello' nèka. Empa' mon berjemaah. Bhâjâng, fardhu, dhuhur, imam otabâ empa' nèka. Mon berjemaah, mon kadhibi' tello'. Bhâjâng, fardhu, dhuhur. Cokop, bhâjâng fardhu dhuhur, Allahu Akbar. Bhâjâng fardhu asar, Allahu Akbar. Sareng atèna sampèyan, kita sè bâca. Sè napa, sè tèlè' bi' ongko. Oke, bhâjâng fardhu maghrib, Allahu Akbar, cokop. Èngghi, nèka sè maksod. Èngghi. Èngghi. Nèka dhâddhi mon salaènna, lo' osa sebbhut raka'at, bitong raka'at, ngadhep kiblat, ikhlas, bân samacem. Namong mon èsebbhut pas sala, aresiko. Nèka kaulâ abhâjâng dhuhur tello raka'at. Imam fardhu karna Allah Ta'ala. Sala, lo' osa, kodhu ulang polè. Nèka kaulâ abhâjâng sobbhu lèma raka'at, saompama. Takalèro, ngoca' bitongan raka'at. Mangkana, malè lo' pot-rèpot, lo' jhâ' sebbhut lo' anapa bi' sampèyan. Oke, lo' jhâ' kèngèng lo' anapa. Oke, dhâddhi, mon bâdâ orèng kalèro è lem bitong raka'at, oke, akadhi aniyat dhuhur tello raka'at, atabâ aniyat asar duwâ' raka'at, atabâ aniyat sobbhu empa' raka'at bân samacemma, lo' osa abhâjâng, kodhu ulang polè. Nèka sè maksod. Oke. Oke. Nèka mon bhâjâng fardhu. وإن كانت نافلة مؤقتة كراتبة أو ذات سبب وجب قصد الفعل. Bân lamon bâdâ ponapa solat panèka sonnat sè èwaktè. Sonnat bânnè fardhu. Sonnat andi' wakto. Duha, witir, qobliyah, ba'diyah. Sonnat rotib. Napa sè èkoca' sonnat rotib? Sonnat sè atoro' dâ' ka bhâjâng sebelum dhuhur, marè dhuhur, sebelum asar, marè maghrib, sebelum isya, marè isya, sebelum sobbhu. Nèka sonnat rotib. Andi' wakto. Kèngèng, sadhâjâ solat sonnat sè andi' wakto mon eppot sonnat kodhu'è. Oh, bâri' lo' aduha. Ghellâ' lo' aduha. Duha nèka waktona kan, ghi-tèngghi arè sakadâr sapanombhâghân sampè' dâ' dhuhur. Marè dhuhur, pas enga' ghellâ' lo' aduha. Sonnat kodhu'è. Duha nèka andi' wakto. Tarawih andi' wakto. Tarawih marè isya sampè' sobbhu waktona. Marè asaor, marè sobbhu, pas kalowar. Malem engko' lo' atarawih, ta' nyèddhâ. Sonnat sarè bi' sampèyan. Lè sennè. Duha, witir. Witir bâdâ waktona, kan? Marè isya sampè' sobbhu. Marè sobbhu pas enga', ta' nyèddhâ engko' malem cè' lessona jhâlânan. Lo' sempat awitir. Sonnat sarè. Nèka sonnat sè andi' wakto. أو ذات سبب, atabâ sè andi' sabâb. Bâdâ sonnat kènto lo' andi' wakto, kèng bâdâ sabâb. Napa sabâb? Enga' bâdâ èngghi. Sonnat sè èsonnataghi sebelum atabâ samarèna kalakowan tartemto. Marè atawaf, sonnat abhâjâng duwâ' raka'at. Marè awudu, adâ' waktona. Awudu ghi' lagghu, ghur-dhuhur, sar-asar, marè maghrib, marè isya, marè sobbhu, bân marè awudu sonnat abhâjâng duwâ' raka'at. Nèka berarti sonnat bânnè adâ' wakto. Lo' andi' wakto, kèng coma andi' sabâb. Andi' sabâb. Maka lebbi ringan bi' niyat fardhu. Mon niyat fardhu ghellâ' wajib enga' tello', mon sonnat sè andi' wakto atabâ andi' sabâb coma duwâ'. وجب قصد الفعل والتعيين. Nah, wajib ponapa sajjhâ alako, enga' jhâ' abhâjângnga, والتعيين bân tantowaghi. Bhâjâng duha, engko'. Bhâjâng witir, Allahu Akbar. Bhâjâng sonnat wudu. Makè lo' èsebbhut sonnat, ya. Bhâjâng wudu. Ghi sonnat samarèna wudu. Ghi. Bhâjângnga marè tawaf. Bhâjângnga marè tawaf. Makè lo' èkoca' sonnat, Pak. Kèng sonnat. Ghi. Sonnat duwâ' raka'at ngadhep kiblat lillahi ta'ala. Sonnat kèngèng kabbhi. Nèka sè maksod. Terros sè terakhir nèka sè palèng ringan, وإن كانت نافلة مطلقا, èngghi, وجب قصد الفعل فقط. Bâlâ mon bâdâ ponapa bhâjâng panèka sonnat sè mutlak, mutlak bebas. Adâ' waktona, adâ' sabâbbhâ, adâ' omba', adâ' angèn, kèng terro abhâjâng. Cè' ghângghu ngawirid marè la èbuwân, maca Qur'an la ajjusan, lako apa? Abhâjâng. Dan nèka sampèyan kèng wajib sèttong. Niyat kaulâ abhâjâng. Allahu Akbar. Makè lo' sebbhut raka'at, makè lo' sebbhut jhâ' sonnat. Terserah sampèyan ngala' 10, ya atorè. Lo' jhâ' tahiyat, Allahu Akbar 10. Terserah sampèyan. Ngala' saraka'at, ya atorè. Ngala' du raka'at, ya atorè. Nèka sonnat mutlak. Dhâddhi bhâjâng kènto dhâbuna, "As-salatu khairun maudhu'." Bhâjâng kènto kabhâghusân sè èsiyappaghi bi' Allah. Èngghi. "Fastakthiru minhu aw istaqlilu." Maka terserah apa bânnya', apa masakonè. Allah Subhanahu wa Ta'ala palèng, èngghi, palèng, napa, palèng kasokan dâ' ibadah kènto bhâjâng, karena persambungan langsung sareng Allah. Fardhuna palèng bhâghus ibadah, fardhuna bhâjâng. Sonnat palèng istimewana ibadah nèka sonnat bhâjâng. Kan bhâjâng, para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sè maksod. Èngghi, bân Abdullah bin Umar, èngghi sareng sahabat sè laèn toman èparèksanè endâ' pembantuna. Andi' pembantu dâri kalangan tabi'in, Nafi'. Nyamana Nafi'. Nafi' morèdda Abdullah, Abdullah kènto pottrana Sayyidina Umar. Parèksanè. Abdullah bin Umar mon bâdâ è dâlem apa sè èlakonè? Abdullah bin Umar mon teppa'na lo' mangghi'i tamoy, mon teppa'na lo' molang, neng kamar bâng lo' kèra kowat. Arapa? Karna ya enten tello', wudu, Qur'an, bhâjâng. Wudu, Qur'an, bhâjâng. Wudu, Qur'an, bhâjâng. Bân adâ' sè ngodi'in è antarana dhuhur bân asar kalabân bhâjâng salaèn Abdullah bin Umar. Biyasana dhuhur bi' asar teppa'na manyamana tèdung. Abdullah bin Umar andi' isti'anah. Biyasana sè ngodi'in napa sonnat odi'in kalabân bhâjâng è antarana maghrib bi' isya, è antarana maghrib bi' isya, è antarana sobbhu bân mattowarè, soro dzikir, soro ibadah, soro maca Qur'an. Nèka Abdullah bin Umar andi' adat, èngghi, è antarana dhuhur bân asar lo' toman asarè. Jadi, tempat orèng teppa'na tèdung kabbhi istirahat, Abdullah bin Umar, ya bhâjâng, ya Qur'an, ya wudu. Bhâjâng bhâtal, awudu, bhâtal, awudu. Terros Qur'an, bhâjâng, bhâjâng, bân samacem. Nèka la bhâjâng sè lakar ghellâ' bebas, kèng kasokanna sampèyan, bânnè sonnat dâri Kanjeng Nabbhi, bânnè kawâjibhân dâri syariat, kèng bebas sampèyan terro abhâjâng. Anèka cokop enga' sèttong. Nèt kaulâ abhâjâng, Allahu Akbar, cokop. Nèka mangkèn terserah sampèyan. Èghâbây saraka'at, ya torèn. Ghâbây du raka'at, ya torèn. Ghâbây pa' raka'at, ya torèn. Ambu lèma raka'at, ya torèn. Molaè sebbhut raka'at bebas sampèyan. Nèka sè terakhir. Al-fi'lu usalli wa ta'yinu dhuhran aw asran wal fardiyatu fardhan. Dhinèng al-fi'lu kalakowan panèka lafal usalli. Sè maksod asajjhâ ngalako nèka niyat abhâjâng. Wa ta'yinu dhinèng sè nyata'aghi panèka dhuhran aw asran. Nyata'aghi jhâ' bhâjâng dhuhur, jhâ' asar. Wal fardiyatu fardhan. Dhinèng èngghi lafal kafardhan panèka lafal fardhan. Di usalli fardhadh dhuhri nèka mon fardhu. Mon sonnat, usalli duha. Cokop. Usallil witra. Cokop. Mon sonnat mutlak, bânnè witir, bânnè duha, bânnè qobliyah, bânnè ba'diyah, usalli, cokop. Usalli, Allahu Akbar. Lem-malem ganggu. Èngghi. Lo' lem tèdung bân samacem, malem marè maca Qur'an, maca wirid. Bhâjâng. Èngghi. Bân palèng bhâghus, èngghi, bhâjâng ka'dinto bhâjâng sonnat, sè lanjhâng manjheng bân lanjhâng sojud. Èngghi bhâjâng. Tulul qiyam wa tulus sujud. Èngghi. Lanjhâng manjheng kènto ngonjhâng dâ' rajâna ghânjhârân, lanjhâng sojud kènto ngonjhâng dâ' bânnya'na rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon bhâjâng sonnat mutlak, palanjhâng. Mon sampèyan andi' wiridan tengnga malem, nganggo Qur'an. Hatam napa? Bân malem sejus teppa' ngeddhek. Dhibi'. Sejus. Èngghi, satengnga juz saraka'at, raka'at mardu'a satengnga juz. Èngghi. Bhâjâng sonnat. Mon lesso toju' tengnga lo' anapa? Èngghi, coma sonnat nèka makè toju' di awwal ollè. Lo' anapa? Teppa' maca anu, lesso toju'. Lagi bârâs lesso, jâgâ polè. Lo' anapa? Èngghi. Maca Qur'an. Andi' wiridan Qur'an sè hatam neng lem bhâjâng. Wah, nèka saè. Èngghi, mon bânnya' orèng hatam Qur'an luar bhâjâng bânnya'. Andi' wiridan bân arè salempèr, du lempèr, tello lempèr, sejus, du juz. Wiridan biyasa. Tapè wiridan lem bhâjâng. Wiridan lem bhâjâng. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, toman hatam Qur'an neng witir saraka'at. Bisa. 30 juz. Saraka'at witir kan. Awitir saraka'at kèng èssèna 30. Lo' toman bâdâ orèng ngalakonè Sayyidina Utsman. Hampir tiap malam. Ghânèka bânnè amal kaulâ bi' sampèyan. Amal rèng wali. Mon kaulâ bi' sampèyan lo' bisa. Bi' Pangèran mè' pabuwâ'. Èpabuwâ' bi' Allah. Napa sè èkoca' rèng wali? Èparèngè barokah, barokah bâkto, barokah dhâ'ârân, barokah ibadah, barokah wirid. Sè lo' buwâ' dâ' orèng laèn, buwâ' ka rèng wali. Sè andi' ngalam solang nè, Abdullah bin Husain bin Thahir. Bân arè, lo' toman coba salawat 25.000, la ilaha illallah 25.000, ya Allah, 100.000. Ya Allah, 25.000, 25.000-an, 25.000, 25.000. Padahal ghi' molang, ghi' nemmonè tamoy, ghi' ngurus masyarakat, Mas. Mè' buwâ', bân arè. Nèka, nèka, èngghi. Faslun, Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam.